Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pepani olemekezeka onse, pepani amayi ndi abambo tonse tasonkhana pano. Nzoona kuti tsiku la lero ndi tsiku la chisoni, tsiku limene tonsefe tikulira, dziko lonse la Malawi likulira, ogwira ntchito za boma kulira, ama business akulira, andale akulira, mafumu akulira. Ifenso ampingo wa Katolika tikuliranso ndi chisoni. Chisoni chathu ndi chomwe ife chatipangitsa tonsefe kubwera pano kuti tisazikane ndi olemekezeka athu agogo Lucius Chikuni. Ndamva zonse zimene anapemphedwa kuti ayankhule, mmene ayankhulira kulira kwawo. Ndikulira kuti tonsefe pano tikanapatsidwa mwayi woyankhula, tikanayankhula chimodzimodzi. Akuboma moyimirira ya Vice President ayankhula, ngakhale sanatumidwe, ayankhula ndithu, alira pompa. The former head of state, Mama Joyce Banda, ayankhula. Ndiyena onse aja kulira, kudandaula. Ndiyenda asonkhanitsa zonse zija kuti anthu akufuna kunena chani. Akufuna kunena kuti poyamba tithokoze Mulungu amene adatipatsa munthu wabwino wokhulupirika, gogo wathu akuna olemekezeka Lucius Chikuni. Anatipatsa munthu wabwino, choncho tasonkhana pano lero cholinga chathu kuthokoza Mulungu tizikomo. Mwa gogo wathuyu taona zambiri. Atakwera poyamba anakhulupirira Mulungu ndi kulandira ubatizo, kukhala Mkhristu Mkatolika weniweni. Ndipo atapeza mwayi wa banja, anandi awati yankhulira chizungu pompa. Anasamala ana bwino. Ndalama zimene amapeza amatumizana ku sukulu zabwino, kuti patsogolo nawonso adzakhale good leaders. Kusamala banja la mwamuna ndi mkazi, osati mabanja ena. Ndipo atapatsidwa ntchito, tamva kuti anali munthu wokhulupirika kwambiri pa ntchito, kusamala ntchito, kusamala malamulo a ntchito, zinali zabwino kwambiri. Ndipo anapatsidwa mwayi woti akayimirire dziko lino, mayiko ena kukhala ambassador. Atapita kumeneko, anaonetsa nkhope ya Malawi ndi ndani, kupereka zabwino za ku Malawi, kunena zabwino za ku Malawi, kuti anthu akumeneko abwere adzachite mabizinesi ku Malawi. Zonsezi ayankhula. Koma chimodzi chandikhudza ine kwambiri, muzayankhula zonse zija, onse adayankhula. Gogo akunapa amafuna kuti tonsefe tidzigwedezera kuti Amalawi osasankhana. Kulikonse kumene amapita tamva amafuna kuti Malawi amve bwino. Malawi kuchokera ku Nsanje mpaka na ku Chitipa, tonse tizimva bwino, tonse tizimva kukoma, osati gulu limodzi lokha. Zimene agogo athu akutiuza. Chachiwiri, kukhulupirira Mulungu atiwambane pano kuti tiyenera kusintha. Tikafuna kuti tisinthe, tidziwe kuti kuli Mulungu kunja kuno. Tikhulupirire Mulungu. Tikamukhulupirira Mulungu tikonda wina aliyense. Choncho abalanga okondeka, tiyeni tiwaperekeze bwino agogo athu zaka 85.
malemba amanena kuti Psalm 90 moyo wathu malire yake ndi zaka 70 kuma 80 for those who are strong. Agogo athu anafika 85. He was even stronger. Chifukwa kuti anakhulupirira Mulungu ankakonda kulandira sakramenti la Ukaristiya ansembe amatuka sukomo. Chimenecho ndi chimene chinamulimbitsa gogo wathu kugwira ntchito yabwino kuonesa nkhope ya Malawi kukhulupirika pa moyo wake wonse the Eucharist. Chicho tiyena abalanga ukondeka tizichepetse pamaso pa Mulungu tonsefe ndifofoka tivomere machimo athu ndipo tipepese Mulungu kuti nsembe ya misayi tichite bwino. Ndikuululira Mulungu wamphamvu zonse kuganiza kulankhula kutasuri ndipo kusachita zoyenera ndachimwa chifukwa chake ndikupempha Maria kulipoda anjelo ndoyera onse ndinu mamulapale kuti mundipempherere kwa Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Inu Mulungu ndi mkhalidwe wanu kumachita chifundo ndi chisoni nthawi zonse. Ife pano tikupempherera mzimu wa mtumiki wanu gogo wathu Lucius Chikuni kuti musampereke m'manja mwa mdanuja kapenanso kumuyiwala kwa nthawi zonse, koma kuti mulamula mngelo wanu kumulandira ndi kumuperekeza ku paradiso kwanu. Ndipo choncho iye amene ankakhulupirira ndi kumvera inu sadzamva zowawa za ku Gehena, koma alandiredi zosangalatsa za moyo wosatha. Mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.